Horas marihita sa luhut na, taparadi maruhan ang pikirata lato mangihon hatade debata, martangi ang mahita. Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na ruha. Ima na mangarabuti ati-ati duhut pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hurian itu hatta tatangi homma hata ni debata nagabe trupu jamita di minggu patuluhon dong Trinitatis di tanggal 7 Juli tahun 2022 di net sian Galatia biduna ponopon mamukasan ayat na parjolo rodi ayat na pasapuluhon sokonom marirok desi aliak kadungan molotung tersomong jol mamardusa hamuak ka nang taruli tod di ma pature-ture hondibana marhiti-hiti tod di nalabok alay matahod dirim sutung dohot to tarucun masiru pamahamu mamorsan akarot doki imadalan mangarduti pati ni Kristus ay molo di paburnang halak dirina hapi suarong di ibana si pautoto diri doi alay ganup ma manakasi ulaun nabi dongi tu ibana sa diri ma puji-pujian dada maradup pun na asing alay adong diganup si porsanon nabi alay na mamudahon hata ni debata tamado taruli di nasa persaulian ni na pinudaan nay unak kamulilu dang olo debata liaan ay iyai di sabur halak ido gotelon na ay na manabur tu daging na manggotel do siyan daging na hamaguan alay na manabur tu toddi manggotel do siya toddi i hanguluan sa liling-liling na alay unang marnalujay hita mabahin na dingkan ay na manggotel do hita mo siya ditikinay ang gusto pargali hitan wine atong bitsan sa dihari dope taulahom manadinggan di salahut halak alay gumudang ma turungat ta sa haporsyaon ido sahat na nagabi topit ni Jamita di tikyaw ni ma mangulahon nadinggan tu salahut halak hawak karungan sa haporsyaon ahado mabahin gabi targuar hida gabi halak na burju ima mulu taulahon akka nadinggan tung lomodoro hatta mulubuy taula akka nadinggan lomodoro hatta majalu akka nadinggan jala mulu tabahin akka nadinggan situtuma hita tatarguar esian ni Tuhan Yesus ay siyan parulat taydo tarida hita isi ngulu niya ka na porsiya ima ngulu na mabuan hasunangan ngulu na mabuan hadamion tu sadok na humaliyang na dang adong hatotuan mabahen na dinggan ikon holan tu sada-sada horong alay tu sudi halak do ulahonot ta akka na dinggan rajumatta do iya hita jolma bardusa do alay nak pe bardusa hita nak parjahat jolmay dang gabi najat dibahit Tuhani balos ni najat na daulahon garyada tahi akan nadinggad do dibahit Tuhani itu hita alani gadup maniak kita jolbaon nang majakon asliruhan ni Tuhani uboto mangulahon akan nadinggan siyan naulo makaholongi donga jolma siyan naulo mardami jala marsipadingganan dohot akadong jolma unang mata itong ia mangulahon na din kapihita sungos sada ulaw na dudok manang sungos sada bebani dihita alay mulo taulahon na kanadingkan ima sada parsuruon ni Tuhani naing doy rejumatta jala sada hasomalad do mangulahon na dingkan diaka si hutto Tuhan Yesus mulo taulo na dingkan napatuduhon horon ni Kristus dihita disi amo karugat sa porsyaon di panoratonon ni surat Galatiaon
tung mace gulang doa kahamoron na masa di huriyai. Ido bahin di tongos Apostol Paulus surat naun, laho paingoton akka halak Kristen na di Galatia. Asa ngubah rohana, mulak na sida tu pangajarion na sitong. Sanga doro diujui akka parbuda haliduon, na bahin gabi sumurut haporsyawan ya karuas ni huria Galatia. Ala dipaingot mamusin na sida, ia boda hasitongan, dada na mga sahon patik, ale mga sahon asiniruhan ni debata. Idu bahin, tajalu haluaun. Jala hinorohon ni dinang tajalu haluaun ni, naing do takas boto otta, mangulahon na dingkan, songot tada hamolidota. Hawa karungan siyan turbu jamitaon, aron do piga-piga, hisi katotta, na parjolo ima, pature-turehon, mardongan holong niruha. Dongan sa porsyaon, di padalanan ning urut taon, jojo do hita mga do biragam niya kahamolon. Jala se olo do masa taida, akkarungatta, na porsyay, akala kristeni, madabu tu bagasad dosa. Warna be jolma na gali, olo do tarucun. Alibuhado pangalahotta, mga dupi akasasongli. Tapaingot do na sida di bagasan holong, tatugutugo do di bagasan holong, manang gabita muruhido, manang gabita cahido, tarehedo, manang gabita pasobbu, lambar dosa. Jojo do jolmay hamak karongan umuraan, manguhumuhumi, siyan na makaholongi. Ujungna, gabi lamene maruhani na badabu tu bagasad dosay, sesongan na sadong argana di tuang-tuangan di portibyon. Hubarto siya hamak karongan, di paingot Apostol Paulus do, asa patureo-turehon halak na badabu tu bagasad dosay mahita, mardongan holong niroha. Alehuhut mata-mata ho derita, sotong tarujuk kita, sotong badabu tu bagasad dosa. Napaduahon, marsirupan mamorsan akka nadukdogi. Hawa karuangan sa porsyaon, takas didok di ayat 2, marsiru pemahamu mamorsan akka nadukdogi, ima dalan mangarduti patik ni Kristus. Tutu macegurang du akka nadukdok di bagasang ulutta. Marasing halak, las marasing du akka, si pikiran na, jala gudang dui akka nasurat, akka nadukdok, dang hapik kirasa. Alani irikot do arong dongan naradi mangurupi. Marhiti-hiti na ulo manangihon, marhiti-hiti na ulo makilala, marhiti-hiti ulo manangyakon, marhiti-hiti na ulo mangurupi, dongan di tuang-tuangan ni hamolodi. Mulu masirupak kita, dua kadongata mangarupi akka hamolod di nguruda, tutu gabi tarapul di bana, las maruhana, margugudu ibana. Kaibuye songon nanyang, manang lubang pakinalaan na. Alani hamwa karungan oddo, dingkan na. Mulubui hita masirupan, mamorsan ragam yak kadodok, dituang-tuangan di ngulu si kaharupari, manang dia pi, nah bahin dodok pakilalaan di dongatay, tarupi may bana. Asa niyang pakilalaan na, sonang di dalay bana, laho parsobba, tutuhat tabarting kabasay. Namangihut hamwa karungan, unang paburnang diri. Di paingot Apostol Paulus Dudison, asa unang ngarong siya nakanaporsiyay paburnang diri na. Na mga rajumi diri na, daw sumurong siya akarungan na naasing. Dakso ngoni pangalahon ya kasihut to Tuhan Yesus. Dengganan do jumulo tatakasi dirita, tatakasi ulota, tapature-ture, na kurang dingkan, di gulut taon, asa unang gabi tubuh gijang niruha. Ako ni las boto otta mamadok, mauliati, tuaka na mangajari hita, diaka hata ni debata. Unang lias rohatta, diaka pangajarion, siyan hata ni Tuhani, nang tajakko ni. Ola ni nabuhi tarpato pahita, siyan roha na tarojar, dinggadu hita marbagi, parsahuli na rong dihitay, tuaka na mangajari hita, tupuda manang hata ni Tuhani. Opi hamwa karungan, macari kod doon, ulakonotta, dingulu si ganupari, so dalan patudu, halak na dinggar roha hita.
napapaton hamba karungan ima unang marnaluja mabahin akka nadingkan. Takas to dia siya ale unang marnaluja hita mabahin nadingkan. Ay namang godol do hita musi ditikina anggo supergali hita nuhay. Atong bijan sa dihari dupi taulahum manadingkan di saluhut halak ali gumurang ma turungatta sa haporsyaw. Hawa karungan sa haporsyawn ra olo do sokon na kecewa hita mudo nang diargahon dongatta akan nadingkan na tamatupay. Apalagi mulu gabirehe hita. Ale Apostol Paulus madok di son unang marnaluja mabahin na dingkani. Nakpe sokon na sudi hawalatehon ale ikotulah do na dingkani. Tareng utusi boy ma tapaturus ngulut tan na mangulah na dingkani sokon jam. Tapo turus sokon dia jam. Dong dibahid baterina marputar do jami. Terus marputar. Lah patuduhon akka partikian. Manang jepiga, manang na manugut, arian nang borgin, sian jomdo taboto partikian. Manang nasorong pimamuji, mang nagabidiri hei jami, alay dan gabeso, parputaran di jami. Terus di bana marputar. Sahatu na habis baterina. Asa terus tu si bangun di colma, akan aporsiyay. Songon jami ma. Terus na. Arong baterina. Di ba baterina? Hosa hanguluan. Partikian na binuhul di Tuhani di ngulut taon. Saliling adong hosa hanguluan ni. Saliling dilihot Tuhani tu hita partikian mangulu di portibyon. Saliling ima hita tarjulahaw patupa nadingkan. Mulutong pedirehe hita. Dicahi hita. Detong hita lah baburnang diri. Detong hita lah mangalap pujian siya na mangulahon nadingkan ni. Unang pasohot tita. Mangulahon akan nadingkan. Manang buhabi padok na ulahon ma nadingkan. Hambak karokan hobar tutupit ni jami taon aron dusong no sada barita mardong apuda. Arong masahala tukang na disuruh lah macat sada barau. Dungi dibuat tukang ima cat doh kuas. Mulai may bana macat parawi. Alay ujud na macat parawi bana di ida mari parawi arong sa lubang na met. Dungi ditambali ba na may. Dungi diluti mo siya mangulahon macat parawi sa hatu na sidong. Dung sidong ulaw nay, marsugo nay Roma tuan na puna parawi. Dilihom maupana. Hobartu ulaw ni tukang jati. Aleham makarungan dung piga-piga renai, Roma si tuan na puna parawi. Iliham mo si hebeng tu tukang jati. Tarsonggok matong tukangi. Idok masongon tu ibana. Hebeng aha mo siyo tuan nami. Ay nunga di gararho. Upakku. Titikin na macat parawiyaw. Ale Roma mate matok. Ia on ima upani napadingkan parawi. Ay huingot arong dulubang mabahe bocor parawi. Habi nunga dingga de bahiko. Dungi dok tukang ima. Dak pola dia esautik dui. Habi hepeng dilihoko dua masjid kudangon. Dungi didok amate musi itu ibana. Toho dui sautik lubang narong di parawi. Alai dung sai di pauliho parawi. Di botohodo manikor nakko duaka gelekku tu atas ni parawi. Jalan marsulu-sulu mana sida di topi ni tawi. Arang mababuahut tuau na marsulu-sulu na sida tu tawi. Huingok ma bocor da parawi. Ujung na saya busi sao maaw. Satu si maruhakku. Anggo di bagas ruhakku. Ngawalo ramar marah lagi. Aliham makarungan dung mula kau. Huidama. Dang adong agyamanang mahuan na sida. Hipas do na sida. Longang ruhakku. Huwa manak mabarawi. Nung ngadengak kapi. Barawi. Dang arong bocor. Idu bahen. Malua akageleki. Sian parmaraan. Anani. Ruang waing. Madak muliati. Pasahaton habanotia kutuho inorohon nedingkan na binahimi. Nakpigileng idaw nadinggan na binahimi argadui
diau. Hama karuangan sapur siaon, turus tu sido, nabu ita ida di tonga-tonga ning uruton. Sada ulau nadingkan tuk pemet-met, merlaba dui hama karuangan. Arga dui. Mungkin radi hita, sokon na menek dui, ali di halak na asing, boy dui di argahon. Alani hama karuangan, ikun hibul duru hatta, marsidutu hita, patupahon akan nadingkani. Taigot mahatan itu hatta, di episode 2 ayat 10. Ay jadi-jadian dadu hita, akan itu nopa di bagasan Kristus Yesus. Asa marulau na dinggak kita, ay akaidu dibaturi di batahian, asa taparangeho ni. Atong hama karungan, semarsiadu mahita, patupa akan dinggan tu saduhut halak, ali gumudang matuah karungat tasapur siyaon, lapatan na, siya dirita do pukota, jumulu, mangulah na dinggan ni. Di uruta si gano pa di tunga-tunga ni parserepion, di tunga-tunga ni huriyay. Dogi mangerbang ngamusay, tuwaka na humaliak kita. Ikon taholong idu, sudi jolmay. Hamak karungan sa persyaon, terbaik kita do sa luhod na. Mulo tapangasahon, huwaso, doot horong ni Kristus, nang maju hita, mangulahon na dingkani. Di bergugu itu hanima hita, diramot itu hanima hamun sa luhod na, di pasu-pasu, diragam yakka ulaun si karupari. Amin, martangi yang mahita. Di pata para siruha na sumurung pardingkat basa, di juhuru hamil lau patu pandaningkat di tunga-tunga ningudu nami. Atau parguguy hami Tuhan marhita to dim to berbadia. Asa di bagasan hauduhu kami, mardungan hila siruha, lau patu pa ulam daningkan, di tunga-tunga ningudu nami, lah makaholongi, sudi colom pa di tunga-tunga ni haisyanganon. Marsakap baguarmu di bagasan Kristus Yesus, Tuhan, Raja, jalasi hokop di ngoru nami. Amin.